Жаким Божахмедович, сегодня 18 мая, Международный день музея. Хотелось бы задать такой вопрос. Откуда все это взялось праздновать 18 мая, День музея? Вопрос очень хороший, поскольку сегодня действительно праздничный день, 18 мая, и откуда оно взялось? Каждое событие имеет свою историю. Впервые отметили это ИКОМ, это Союз музеев, предложил отметить День музея. Вот. Это было в 1977 году. Далее во Франции предложили после отмечать весенний день музеев. И, наконец, в 2000-х годах в России проходила конференция, посвященная Дню музеев, и было предложение о проведении этого праздника «Ночь в музее». Во всем мире присоединились к этой большой акции, и не исключение сегодня Национальный музей Республики Казахстан, который, несмотря на свою молодость, но уже 6-й раз отмечает эту акцию, поддерживает. Сейчас, Жаким Божахмедович, мы находимся в таком интересном пространстве музейной экспозиции, так скажем, места, где впервые обитали жители древнего Казахстана, это пещерные стоянки. Вы, как специалист, археолог, который изучает такие виды памятников, не могли бы рассказать побольше об этих типах памятников? Какие новые исследования вы проводите, какие новые достижения есть в этой области? Я чувствую себя в этой пещере комфортно. Почему? Потому что действительно я уже более 40 лет занимаюсь этой проблемой, в том числе и поисками пещер на территории Казахстана. Я могу много рассказывать, потому что это моя жизнь. Вот. Я бы хотел сказать, что в свое время на территории Казахстана известно было только несколько пещер. Это пещера Караунгур эпохи энеолита, нового каменного века, которая была обнаружена в конце 50-х годов прошлого столетия на территории Южного Казахстана, хребте Каратау, около города Шымкент. Потом известно было еще несколько пещер, и все. И больше никто не занимался исследованием пещер, за исключением спелеологов. И вот я хотел бы подчеркнуть один важный момент. Вот, Национальный музей, который является флагманом музеев не только на территории Казахстана, но и всей Центральной Азии, и уже зарекомендовал себя в научном сообществе. И благодаря нашему заключению международного договора Национального музея с другими международными организациями нам удалось привлечь для исследования, для поиска пещер в Казахстане специалистов из разных стран мира. Так была организована нами казахско-германская экспедиция, казахско-японская экспедиция отдельно и казахско-российская. Особо хотел бы подчеркнуть, что мы поставили себе цель обследовать горные хребты Каратау в Южном Казахстане, Жунгарского Алатау в Юго-Восточном Казахстане и Алтай. И вот за 3 года нам удалось выявить более 90 пещер, ранее неизвестных. В нашей экспедиции, вот казахско-германской, участвуют специалисты из 10 стран мира. Вот в прошлом году нам удалось привлечь сюда специалистов из Бразилии, которые приехали со своими инструментами, навигаторами, со своими сканерами и так далее. Это новейшее оборудование, которое позволяет вот это пространство в пещере сканировать. И чтобы мы не копали впустую, чтобы мы
не наткнулись на какой-нибудь обвал камней и так далее, а копать только где рыхлые отложения. Мы сейчас вот говорим о том, что на территории Казахстана появился первобытный человек где-то около 1 миллиона лет тому назад. Кошкурган, Шоктас – это памятники, которые обнаружены в слое земли, погребенном виде. Но у нас множество памятников на территории Казахстана, где каменные орудия залегают на поверхности. Это такие стоянки, как Бары-Казган на юге Казахстана, Танир-Казган известный, Кызыл-Тау. Это есть и на западе Казахстана, в Мугаджарских горах. Вот мы более 200 памятников обнаружили. Это есть и в Северном Прибалхашье, где исследовал в свое время Алан Георгиевич Медоев. Поскольку Казахстан – это аридная зона, камни лежат на поверхности. Их рыхлое отложение выдувает, и они лежат. Но, к сожалению, их датировать очень сложно. И вот сейчас применяется новый метод, который называется электронно-парамагнитный резонанс, или кратко это ЭПР, по патине, по пустынному загару камня определяет возраст. И вот то, что вы сейчас упомянули, Кошкурган и Шоктас, это памятники, которые исследовались нами в то время казахско-российской экспедиции, и где на глубине 9 метров были обнаружены костные останки носорога, бизона, скорлупа яиц страуса и каменное орудие труда, обработанное рукой человека. И вот этим методом мы получили возраст 510 тысяч лет. Это абсолютная датировка. И вот сейчас мы теперь хотим, поскольку речь идет о пещере, в этом году мы планируем, если будет возможность, продолжить исследование в пещере Туттубулак. Далее в пещере, которую в свое время в 50-х годах исследовал Хасан Алпыспаев, это под Жанатасом Ушбас, поскольку новейшие сейчас технологии, применяемые нами, они позволят вывести на другой уровень. Мы хотим описать полностью образование отложений в этих пещерных, потом исследовать новые пещеры. И я думаю, что мечта, наверное, каждого археолога, кто исследует древность, найти костные останки. На территории Казахстана мы тоже хотим найти, поэтому мы и акцентируем сейчас внимание на исследовании пещер в надежде найти в пещерах костные останки людей, которые жили здесь и оставили после себя большое количество каменных орудий. Ну тогда, Жакен Кожахметович, лучше будет, наверное, показать наглядно нашим зрителям, какими мы артефактами можем гордиться в экспозиционном ряде древне-средневековой истории поскольку Казахстана. Сегодня праздник такой, ночь музея, я готов до утра показывать нашим зрителям. Перед тем, как показать артефакты, немножко, если остановиться на внешности этой пещеры. Вот, глядя на вот эту пещеру, макет пещеры, я бы сказал, что он напоминает Каратау, поскольку порода уже сглаженная, острые грани и так далее. Это как раз говорит о древности вот этих вот горных отложений и так далее. Но зачастую вот этой пещеры люди выходили и сидели здесь у входа, грели здесь на солнце, обрабатывали каменные орудия здесь у входа. Поэтому археологи зачастую, прежде чем приступать к раскопкам внутри, они начинают копать в предходовой части, потому что здесь могут быть выявлены орудия труда, оставленные первобытным человеком. Жакен Кожахметович, вот здесь вот представлены некоторые артефакты эпохи от палеолита до мезолита. Очень хорошие материалы представлены. Здесь это батайская культура. В частности, я хотел бы сказать, что 3 года тому назад как раз Елбасы написал очень хорошую программную статью «Рухани Жангру», где он говорил о всаднической культуре на территории Казахстана. И вот как раз вот эти артефакты, они говорят о всаднической культуре. Когда мы говорим «всадническая культура»,
прежде всего мы подразумеваем ботайскую культуру, что на территории Казахстана более 5000 лет тому назад была одомашнена лошадь. Его исследует как раз мой коллега Виктор Федорович Зайберт, профессор, известный археолог и так далее. Но я бы хотел затронуть как раз вопрос об истоках всаднической культуры. А что было до всаднической культуры? Поскольку мы сейчас говорили с вами о пещерах, уважаемые зрители, об людях, которые обитали в пещерах, а теперь материальная культура, то, что они оставили, и то, что лежит у нас на поверхности многих регионов Казахстана. Жакир Жахмедович, вот здесь вот представлены некоторые орудия труда эпохи палеолита. О каких историях они могут нам рассказать? Да. На территории Казахстана выявлено очень много стоянок, где каменные орудия, оставленные первобытным человеком, они лежат в том же положении, каким его тысячелетиями назад оставил человек. Здесь в этой витрине вы можете увидеть в верхнем, вы сейчас сказали, большие камни, они окатанные. Судя по сырью, я сразу скажу, что они выявлены в Южном Казахстане, в хребте Каратау, поскольку вот этот большой камень, который находится, он есть желвак. Желвак, то есть камень, с которого скалывали пластины и так далее. Сейчас новейшая технология до того дошла, что по вот этой вот желвачной корке, по патине могут определить возраст камня. Конечно, камень по-разному поддается патинизации и так далее. А вот первый ряд, они немножко другие по своему виду. Да, совершенно верно вы отмечаете. Если брать вот сейчас середину, там вот эти 4, там лежат отщепы и пластины, они, я скажу, что сырье вот это из центрального Казахстана, присущее северному Прибалхашью. Это памятники, которые исследовал в свое время Алан Георгиевич Медоев, стоянки Семизбугы. Здесь на 1 квадратном метре встречается россыпи камней, то есть до 700-800 каменных изделий. Да, это мастерские, стоянки мастерские, поскольку выходы сырья, и человек брал вот это сырье, колол вот эти камни и так далее. Когда он нужную форму получал, он мог с ней уходить дальше. Национальный музей также имеет договор с научно-исследовательским институтом НАРА. И вот уже на протяжении 3 лет мы работаем на территории Южного Казахстана, где выявили новые памятники, родниковые памятники. Это Бюрек-Бастау-Булак, стоянка называется. И будет возможность, в этом году мы продолжим исследование, поскольку на глубине 2 метра обнаружено большое количество кострищ, оставленных первобытным человеком, очаги, оставленные ими, обложенные галькой, и множество орудий труда. И, конечно, еще я хотел бы сказать об одной уникальной стоянке. Эта стоянка Карасузская вначале называлась, а потом Хасан Алпыспаевич первооткрыватель, назвал ее стоянка имени Чакана Валиханова. Копая еще глубже мне удалось обнаружить 6-й культурный слой на этой стоянке. Я бы хотел сейчас особо подчеркнуть, что благодаря нашим совместным исследованиям с коллегами из Японии на этой стоянке удалось обнаружить еще 3 культурных слоя, которые залегают на глубине до 10 метров. То есть мы прокопали сверху до низу на глубину 10 метров. Это все вручную. И вот сейчас получается, что стоянка имени Чакана Валиханова – это единственная стоянка на территории Казахстана, которая содержит 9 культурных слоев, относящихся к палеолиту, а к какому времени, когда будут готовы анализы в лабораториях Японии, мы об этом расскажем вам попозже. Ну, Жакир Жахмедович, тогда мы на этой прекрасной ноте завершим с вами беседу, но наших зрителей ждет дальше другие залы Национального музея. Спасибо вам за внимание.
Зейнолла Самашұлы тарихымыздың бір үлкен бір бөлігін алып жатқан мынау ерте темір дәуірі, сақтардың кезеңі деп айтамыз. Соның өзі әлемге әйгілі ескерткішінің бірі Берел, Қазақ Алтайындағы. Соның тікелей өзіңіз қазып, тікелей осыны дүниеге әкелген ғалымдардың бірі. Сол туралы кішкене толығырақ жеткізіп берсеңіздер бүгін көрерменге, себебі бізді тамашалап отырған көптеген халық бар. Бүгін енді музейлер күні деген мерекеміз бар. Сол музейлер күні мерекесі аясында осы іс-шарамыз енді ұйымдастырылып отыр. Осыған байланысты енді Берелге қатысты бір сөз қозғасаңыз. Енді бұның тарихы өте қызық. Сонау 1998 жылы біз үлкен халықаралық экспедиция ұйымдастырып, сондағы бір ең үлкен қорғандардың бірін қазған кезде соның үстінен бір керемет құндылықтар шыққан болатын. Берелге баруыңызға не түрткі болды деп сұрайтын шығар көбіне? Оны көп сұрайды, енді оғандағы көп жауап берген. Сол 90-шы жылдардың бас кезінде мынау көрші Ресейде, Қытайда осындай құндылықтар шыға бастады. Ресейде тоң басқан қорғандар базарлық мәдениетіне жататын. Ол енді бізге жақын, ана жерде Ағалақа деген бір 70-80 километр жерде соның базарлық мәдениетінің түрткісі болған негізгі базар қорғандарды ол жақтан алыс емес. Содан дәл осы керемет құндылықтар алға тоң басқан қорғандардың ішіне шыға бастады. Содан кейін енді түрткі болғаны сол Қатон-Қарағай ауданында, Шығыс Қазақстан облысында сондай қорғандардың бар екенін мен білетім. Өйткені 1865 жылы Радлов деген адам сол жерде бір ең үлкен қорғанды қазып, ішінен бір енді заттар көп шықпаған, бір 17-18 ба сондай аттардың қалдықтары шыққан. Содан кейін барып соның неменесін күнделігінде мынандай сөздер бар болатын. Ана немененің мұздың бір түйіршіктері сондай сақталған екен деп, сол жалпы археология тарихында сол бірінші рет сол мұз басқан қорғандар, тоң басқан қорғандардың сипаттамасын сол кісіге берген болатын, сол Берелде. Сондықтан да ғана жақта айналамызда сондай қорғандарды ашып жатқан кезде маған бір ой туып, осы жердегі тоң басқан қорғандарды зерттеп, солардың ішінен бір біздің тарихымызға бір қажетті мағлұматтар беретін, деректер беретін немене жәдігерлер шығатын шығар. Соны пайдаланып, жаңа тұрғыда, жаңа қазіргі заманауи әдістерменен зерттеп, соны бізде жүзеге асырсақ, біздің тарихымызға зерттеуге үлесін қосатын шығар деп ойлағам. Содан басталды. 97 жылы Берелді зерттеу біздің тарихымыздың қай қырын толықтырды, қай жағымен біз қазір Берелді айта аламыз, тарихымызды осы жақ қырын ашып берді деген сыңайда? Берел біздің заманымызға дейінгі 4-3 ғасырларға жатады. Оның неменесі салынған уақыты қазір әртүрлі қазіргі заманауи әдістерменен толық анықталған. Сол кездегі тарихымыздың бір ерекшеліктерін, қырларын, мәдениетінің қалай болғаны, шаруашылығының қалай болғаны, содан кейін дүниетанымының қалай болғаны, тұрмыстың қалай болғаны туралы көптеген деректерді, осы мәліметтерді осы тоң басқан қорғандар Берелден шыққан сондай заттар, сол жердегі жаңағы құрылыстар, содан кейін жерлеу рәсімі деген сияқты солардың бәрінен көптеген мағлұматтар ала аламыз. Сол заманды біз әлі де дұрыстап біле бермейміз. Солардың басын ашып, солардың бәрін жіктеп талдау үшін осындай жаңа материал керек болды. Ал мынау біздің экспозициямыздың ең таңғажайып жәдігерлердің біріне мына жылқылардың реконструкциялары жатады. Солар туралы мынау өмілдері қүйысқан, жүгені бар, тоқымы бар, жалдары бар. Одан бөлек мынау өзінің маскалары бар деп айтамыз. Сол жағынан қарастырсақ, мынау өнер танылық тұрғыдан немесе жаңағыдай біз енді археологиялық тұрғыдан қараймыз ғой, көп жәдігерлерге табылғандығын айтамыз. Бұл жерде енді талай шеберлердің ісі ғой енді сол уақытта өмір сүрген. Ерекше бір келген адамдардың көзі түсетін нәрсе ана аттың басындағы маска. Маска содан кейін пердесі, содан кейін оның
несіндегі анау таутекенің мүйізінің немесі моделі. Кейбір кезде бұғының мүйізінің моделі болады, ешкінің басқадағы әртүрлі жыртқыш аңдардың моделін салады. Ол енді дүние танымға байланысты. Содан кейін осындай маскаленген неше түрлі әбзелдерменен шекеленген аттар анау патша әулетінен шыққан. Содан кейін сол көшпелілер тұрмысындағы аристократиялық топқа жататын адамдардың мен бірге қойылады. Содан өйткені о дүниеге барғанда бұдан ары қарай осындай салтанатты түрде оларды о дүниеге жіберіп, сол аттандыру үшін жасалған нәрселер. Бұлардың бір қызығы мынау өмірде дәл осындай тұрмыста осындай маска атты басына перде кигізіп, маска кигізіп, оның барлығында неше түрлі скульптуралық немелер образдар жасалмаған. Олардың барлығы тек қана мына дүниеден қайтқан о дүниеге баратын адамды о дүниеге жіберту үшін арнаулы жасалған. Жай күндерде бүйтіп жүрмеген, енді ананы сөйтіп жүру мүмкін емес қой. Енді мүмкін бір сол кездегі қоғамның, әлеуметтің тұрмысындағы бір ерекше бір уақиға болған кезде, бір жылына бір рет, 2 жылда бір ме, енді оны білмейміз, әйтеуір сондай бір үлкен уақиға болғанда осындай неменелер маскарад сияқты бірдеңе өткізу мүмкін. Үлкен салтанатты шаралар. Содан кейін енді оларды әртүрлі болжам жасауға сондай заманда, бірақ тағы негізінен сол өлген адамдар о дүниеге қайтқанда о дүниеге жіберу үшін осында арнаулы әбзелдер жасайды. Әбзелдердің барлығын трасологиялық зерттеулер жүргізген кезде енді көбісі, барлығы емес көбісі тек қана өмірде пайдаланбаған таза түрде сол осындай салтанат өткізу үшін жасалған заттар болып шықты. Соған қарағанда енді дүние танымы, содан кейін о дүние туралы дүние танымы, сол олға бергі дүние туралы дүние танымдардың бір ерекшелігін зерттеуге, діни нанымдарын зерттеуге мүмкіндік береді. Содан кейін өздерінің арасында қарым-қатынас. Мысалы, осы қазақ Алтайындағы өмір сүрген базарақ кезіндегі адамдар менен сонау қазіргі Таулы Алтайда өмір сүрген халықтардың барлығының немесі ат-әбзелдері, заттарының барлығы бірдей, бір-біріне ұқсас, бір адам жасаған сияқты. Содан кейін барлық дүниелердің барлығы мына әбзелдердің ағаштан ойып жасалынған. Ағаштан ойып жасап, сыртын алтынменен қаптаған. Сондықтан да мынау бір жағынан өнер туындылары ретінде қарауға болады. Соның ішінде алтынменен қапталғаннан көрі, мысалы алтын қабыршағын алып тастасаң, ағаштан ойған образдары тіпті осы алтыннан да жақсы әдемі көрінеді. Мысалы көп көркем өнердің кейбір жақтарын стилін, аң стилінің кейбір ерекше зерттеуге сол ағаштан жасалған түпнұсқалары өте көп пайдалы және көп мағлұматтар береді. Енді сол ағаш бұйымда жасалған бұйымдар біздің бірінші қабаттағы экспозициялық залымызда тұр. Соны барып, сол жерде әңгімемізді жалғастырсақ. Жалғастырайық. Өйткені мына ұлттық музей құрылған кезде, президенттік мәдени орталық ашылған кезде ең алғашқы экспонаттар, жәдігерлердің бірі болып, осы Берелден табылған құндылықтар солардың негізін қалаған болады. Қазағында былай қарай барсақ. Сонымен енді жаңа жоғары жақта жылқылар туралы айттық, көп Берелдің қосқан үлесі жайында айттық. Енді ағаш шеберлері болғанында осы жерден көре аламыз ғой? Осы жерден көре аламыз. Енді ағаш өңдеу ісі бұларда қолөнер өте қатты дамыған. Өйткені жерде таулы жер, орманды жер, сондықтан дағы сол ағаш өңдеу ісі және дағы сол көркем өңдеу ісі қатты дамыған бұларда. Соның арқасында
ат әбзелдері өздерінің тұрмыстарына пайдаланатын немесе жерлеу рәсіміне керекті заттардың барлығын осы ағаштан ойып жасаған. Сол ағаштың енді мықты жақсы түрлерін таңдап алып, солардың ішінде ағаштан жасаған, солардың ішінде ең негізгі сол тағы аңдар образы, мысық тектес өзі, сол жыртқыш аңдардың образы деген бар, содан кейін құстардың образы, басқа содан ана жерде көптеген композициялар жасайды, сюжеттер, сол аңдардың арпалысы бір-біріменен, жыртқыш аңдардың тұяқты жануарларға, малдарға жасаған шабуыл деген сияқты, мынау сен терзания дейді. Ол жерде енді тек қана сол бұл жыртқыш аңның жасаған шабуылы емес, бұл жерде үлкен бір идея жатқан сияқты дейді. Күн мен түннің арпалысы, жақсы мен жаманның арпалысы деген сияқты көптеген философиялық ойларды беретін көріністер табуға болады. Бұдан бөлек мына жақта бізде самұрық құстың да бір самұрық құс дейміз бе, құс бейнесі дейміз. Енді мына жерде мынау жаңағы құбыжық полиморфтық образдардың бірі осы. Ана жерде денесі жыртқыш аңның бейнесіменен, содан кейін басында мүйіздері, басының бет бейнесі басқа бір образдардан алған. Бұларды кейбір кезде грифондар дейді, әйтеуір құбыжық. Сол енді басқа халықтарменен тығыз етене арналасып жүргенде солардың образдарын алып тұрып өздерінше жергілікті жердегі образдарын бірге қосып осындай немене тұтас образ жасайды. Сол ат әбзелдерін әшекелейді, бұның сыртынан алтынменен қаптайды. Олардың ішінде мінекей ауыздыққа келіп тірелетін бір әшекей бұйым, солардың несі әшекейлердің бір жағынан алып қарасаңыздар, ана жерде қазақтың қошқар мүйіз деген оюына бірдей сәйкес келеді екен, мотивтері сондай болады. Сондықтан да әлгі қошқар мүйіз образының, қошқар мүйіз мотивінің қазақтың әлгі ою өнеріндегі түбі қай жақта жатыр деген мәселеге. Ана геометриялық орнаменттерді біз қолада өрден тартамыз. Иә, қолы. Енді мынада біз сол мынау ежелгі көшпелілер сақтардан ары қарай қолаға қарай тартамыз. Қоланың алдында дағы болуы мүмкін енелік дәуірінде. Яғни тарихи сабақтастық тұрғысынан қарайтын болсақ, бұлардың түпнұсқалары сонау ерте замандағы қола дәуірі, мыс дәуіріне кетіп жатады соны. Сонда демек, енді 80-90% осы жердегі жәдігерлердің бұл жылқыны безендіруге арналған. Иә, енді 99% деп айтуға болады. Негізінен жерде адамдарды жерлеген кезде олармен бірге аттарды жерлеген ғой. Сол дүние танып тұрғыда, жылқылардың саны сол адамның статусына, өміріндегі сол статусына байланысты. Енді тым жоғарылы болған сайын, мысалы патша әулетіне жататын адам болса 10, 15, 20 солай болып кете береді. Содан кейін әрбір аттың әбзелдері бірін-бірі қайталамайды. Мысалы біреуінде мысық тектестердің образдары көбірек болады, оларды мысалы мысық жылқы ат деп атауға болады. Содан кейін құстардың образдары көп болады кейбіреулерінде. Содан кейін балықтың образдары дағы солар осы. Енді балықтың образы жиі кездеседі осы берелде табылған аттардың әшекейлерінің ішінде. Оның енді себебі дүние танымына байланысты. Дүниеге барғанда әлгі аттарменен неше түрлі қиындықтарды, жүзіп үлкен өзендерді, теңіздерді, мұхиттарды солардан жүзіп өтуге тиісті деп, содан кейін әлгі балықты екі жағынан, екі жағы әлгі немесінің жағынан ер тоқымға екі жағынан іліп қояды қанжығасына. Енді берелдің тарихын сағаттап, күндеп айтуға болады ғой, бірақ дегенмен біз осы жерден бүгінше тоқтата тұрсақ, бүгін енді музейлер күні, біздің де алда талай шараларымыз бар. Сізге енді рахмет. Өздеріңізге де көп рахмет. Мінекей сіздер мына жерде көптеген қызметкерлер бар, содан кейін келетін адамдар бар, осы құндылықтардың бәрін тамашалайтын. Баршаларыңызды осы халықаралық музейлер күніменен
құттықтаймын. Аман сау болыңыздар. Мына осы берел құндылықтар бар, одан басқа құндылықтар бар. Солардың барлығын көріп тамашалап, өздеріңіздің бір эстетикалық талғамдарыңызды осыларменен шөлденген көрермендердің енді бұлай көңілінен шықсын деп ойлаймын. Рахмет сізге. Марал Галымжан одним из достояний нашей страны, в целом археологии Казахстана, брендом считается наш золотой человек. Немножко про этот экспонат пошире, поглубже для зрителей можете рассказать? Могу. Золотой человек на самом деле является символом независимого Казахстана. Изображения, которые у него на головном уборе, вошли в государственную символику. Поэтому даже можно сказать, что сакское государство, к которому имеет отношение золотой человек, была, так сказать, началом сегодняшней современной государственности Казахстана. Если говорить об истории открытия, то все знают, что он найден возле поселка Исык. В 1969 году начались раскопки этого кургана, в котором позднее была открыта боковая гробница, в которой оказалось погребение золотого человека. Точно можно сказать, что вот сегодня у нас 2020 год, полвека прошло с тех пор, как, так сказать, было открыто погребение. В чем значение его? Наверное, значение в том, что это было первое после гробницы Тутанхамона, полностью сохранившееся с большим количеством золотых изделий, древнее погребение, которое, начиная с 1974 года, побывало во всех континентах нашей земной планеты. То есть он побывал везде и всегда воспринимался и встречался как очень, так скажем, интересная работа и реставраторов, и так совершенно неожиданно показывает историю и культуру степной части евразийского пространства, о чем, конечно, например, в Африке, Европе или там в Австралии об этом мало кто мог знать. Хотя сегодня выясняется, что многие исторические корни любых из этих частей земного шара имеют свои истоки именно на территории степной части Евразии. Ну и все говорят, и все знают, что там было найдено 4000 золотых предметов, 150 пряжек и пластин – это то, что украшало головной убор, самый наиболее сложный, семантически, мифологически сложный предмет, который всегда вызывает удивление. Он вооружен, как вы видите, у него и кинжал, и меч. Причем здесь показан способ ношения, то есть там в древности были разные способы ношения оружия. Гривна у него, так сказать, на шее, узкий кафтан. В принципе, трудностей не было. В каком смысле не было трудностей? В том, что все эти золотые пряжки, они лежали нетронутые. Его одежда – это катафракт, то есть это доспех, который плотно прилегал к телу. Ну и… Есть еще перстень, по-моему, из находок. Да, и вот я по поводу перстня тоже могу просто внести некоторые… так скажем, разнообразие. Что-то интересное у вас, по-моему. Да. Я почему его всегда показываю, я хочу объяснить, так как я работаю преподавателем, и очень часто все спрашивают и интересуются, вообще женщина это или мужчина. Рост был 165 сантиметров. У всех вызывает вопрос, почему у него была серьга, вот, так сказать, возле уха. Почему у него была сумочка, в которой лежало зеркало. И я просто хочу сказать, что перстень сделан один к одному. Он имеет очень большой объем, который явно, так сказать, не для женской руки в любом случае.
То есть, может быть, можно сказать, вернее, как бы это тоже Косвенное доказательство того, что косвенно он подтверждает, или... что это был все-таки молодой мужчина, а не девушка. Акишев считал, что этот молодой человек относится к племенному объединению Саков-Тиграхауда. Он так говорил, что вот у него 4 стрелы на головном уборе. Вот. Тигра – это стрела по-древне, или по-среднеперсидски, или по-древнеперсидски. И он считал, что это вождь или царь одного из вот этих племенных объединений, названия которых зафиксированы в персидских источниках или иранских, или древнеиранских источниках. Еще один большой вклад, который можно, как бы так сказать, сделать, да, это то, что это была первая в мире реконструкция костюма в натуральную величину. Было сделано около 40 форм, матриц для отливки вот всех этих отдельных пряжек. Было сделано, по-моему, там 3000 отдельных алюминиевых, так сказать, моделей. Они были покрыты. Для того, чтобы это сделать, как мне рассказывал Кемаль Акишевич, они попросили в банке медь, 2-копеечную монету или 5-копеечную монету. А для того, чтобы сделать матрицы, попросили на алматинской шампанских вин, попросили пробки. Плавили пластмассу и делали вот эти вот матрицы. И надо сказать, что это... И потом очень долго искали манекен. Он рассказывал, что манекен искали долго. Почему? Потому что все манекены пластмассовые. А нужен был манекен, который бы стоял. И вот они, наконец, нашли манекен. Для того, чтобы он, соответствующий, так сказать, размерам, для того, чтобы он стоял вертикально, пришлось залить в ноги там что-то свинец. Потом очень долго жена Содомского из замши шила вот этот, так сказать, кафтан или джак, брюки, и очень долго еще и нашивала все эти вот пряжки, да. В последнее десятилетие, как вы знаете, особенно благодаря программе «Мадини Мура», появилась возможность исследовать крупные царские курганы на всей территории Казахстана. Почему именно Мадини Мура? Потому что возможность финансовая появилась, поэтому... И мы сегодня имеем около 10 так называемых золотых людей. Среди всех этих открытий всего 4 погребения во всей Центральной Азии, которые являются нетронутыми. Инситу. Да, то есть там все сохранилось, все бляшки, все вещи. Марал Галымжановна, среди находок есть еще такая уникальнейший экспонат с надписью, которая в науке называется исыкская надписи. Ага. Ну, вы здесь видите, это маленькая серебряная чашечка. Она имеет высоту всего 2 сантиметра. И вот на ее, так сказать, дне, с обратной стороны, вот нанесены, вот там рисунок у вас стоит 26 знаков, которые с самого начала стали привлекать внимание. Почему? Потому что уже тогда, в 70-е годы 20 века, появление, неожиданное, так сказать, открытие возможности, что у саков была древняя письменность, она, конечно, меняла во многом, так скажем, многие теоретические представления, потому что одним из признаков государства, исходя из европоцентристского подхода, является наличие письменности. Попытки дешифровки этой надписи первоначально, она вообще очень похожа на древнетюркскую рунику по своему начертанию. Их всего 26, и читать пытались многие. Кемаль Акишевич отдавал, как тогда у нас было принято, в Москву. Такой был, так сказать, знаменитый филолог Лившиц. И они попытались, так сказать, прочитать, что здесь... Да, была масса вообще других вариантов людей, которые, как у нас обычно бывает, по рисункам пытались, так сказать, по-своему дешифрировать. Олжа Сулейменов был первый, кто... Самый первый, так сказать, пытался прочитать. Новые версии, все каждым, с каждым десятилетием. Да, и сейчас каждый день, каждый год появляются новые версии, в основном на основе древнетюркской руники, но поэтому все впереди, тем более, вы знаете, последние, по-моему, лет 6 назад шымкентский археолог Александр Подушкин, копая городище, нашел, так сказать, кирпичи с нанесенной клинописью, которые тоже были дешифрованы, относятся как раз примерно к этому же времени.
ко времени, так сказать, существования на Сырдарье государства и народа, известного как Кангюи, да. Кангюи, Канглы. Да. Поэтому много еще возможностей и вариантов, о которых можно говорить. Жанна, мы вот говорим, что вот золотой человек – это наш символ, Иссыкский золотой человек. Есть еще масса других золотых людей с территории Казахстана, и не только. Вот, допустим, тот же Аржан, да, тот же вот в Восточном Казахстане в прошлом году были великие сазы открытия. До этого в Челектинской долине есть уникальнейшие артефакты из Центрального Казахстана, в том числе из могильника Талды, Харашока и так далее. Есть уникальные экспонаты. Эти уникальные же экспонаты у нас выставлены в этом экспозиции. Экспозиция начинается уже с Таксайской принцессы. Вот Таксайская принцесса, как ее называют в литературе, это один из 4 нетронутых погребений, известных во всей Центральной Азии. Но здесь мы видим с вами очень красиво. Она была прекрасно украшена. Она жила где-то в V веке до нашей эры, в конце VI, начале V века до нашей эры. Вся ее одежда также была покрыта золотыми бляшками, пряжками, украшениями. Вот у нее гривна, массивными, да. И обратите внимание, какие великолепные вот эти височные подвески, которые были у этой таксайской принцессы. Вот, обратите внимание, так сказать, эти вещи, вот конусообразная такая подвеска, из нее огромное количество, так сказать, символов, так скажем, зерен, листьев, которые из нее так вот спускаются. Ну и, конечно, обратить надо внимание на технологию изготовления. Посмотрите, какая мельчайшая золотая зелень, которая нанесена на этот вот, так сказать, колпачок сережки. Подобные вещи встречаются, это сарматский мир. Если мы с вами там видели саков, то здесь мы видим в западной части Казахстана жили сарматы в V веке до нашей эры. Вот эта женщина, она, так сказать, сарматская. И здесь можно увидеть, что у нас же еще очень много занимается ювелирным украшением казахским. И вот эти вот конусовидные сережки, которые мы здесь видим, они полностью повторяют ювелирные, так сказать, украшения западной части казахских грузов. То есть это этнографические параллели. Да, этнографические параллели, которые идут вот через века, через тысячелетия. Браслет на руках у этой женщины был. Вот мы видим с вами золотой браслет, так сказать, 2 браслета у нее. Тоже в конце сделаны в виде звериных образов. Непонятно, то ли это рога сделаны, вытянутые. Ну, еще хочу вот сказать, что вот эта вещь, это каркас головного убора, который сохранился. То есть сам головной убор наверняка был сделан, может быть, из войлока или еще из чего-нибудь. А каркас у нее вот такой сохранился, который держал этот конусовидный головной убор. Тоже наверху мы с вами видим скульптуру, да, Таутике, которая так же, как там был он стоячий, здесь только верхняя часть головы этого горного архара. Марал Галымжановна, как раньше говорили, в Центральном Казахстане есть и уникальные памятники, в числе которых и Талды, Ахбит. Про эти экспонаты ваша интерпретация? Я знаю, что в 2010 году вот, в Каркаринских степях Арман Зайдинович Бесенов вел раскопки могильника, который называется Талды-2, и раскопал, в общем, он состоит из 5 курганов, он раскопал 2 кургана, и в 2 из этих курганов, в 2 и 5, как он пишет, были найдены они были ограблены, но в большом количестве были найдены, разбросанные, может быть, вот эти пряжки золотые, вещи, которые украшали костюм. То есть по ним вполне, учитывая то огромное количество находок, которые у нас сегодня уже есть, аналогии этим вещам, которые у нас есть в Жалаулинском кладе, в могильнике Байге-Тубе, вот здесь вот есть, да, гривна, вот у него, так сказать, был кожаный пояс тоже с такими
золотыми нанизанными, наборный пояс так называемый. И вот очень интересные варворки. В общем, в целом центрально-казахстанские степи, они оказались, ну так называемая, это смолинская археологическая культура. Она, особенно в VII-VI веках или VIII-VI веках до нашей эры, это такая яркая цивилизация. Она, конечно, имеет большое сходство, прежде всего, с Алтайским регионом, с Тувинским регионом. То есть это какой-то один общая какая-то такая культурная или историко-культурная провинция. Мы видим здесь, вот, так сказать, гривна, которая была на шее, вероятно, но она, конечно, так сказать, ее нашли уже вне скелета человека. Интересными являются вот эти находки или бляшки, которые встречаются довольно часто. Это такие когтевидные изображения птицы. Они в очень большом количестве встречены в Восточном Казахстане, вот в Баге-Тубе. Потом, потом в Жалаулинском кладе. И вот там есть маска, так называемая маска, которая геральдическая такой, друг к другу обращенные мордами, головки горных архаров. Тоже очень интересный и распространенный мотив. Таким образом, Талды-2 – это один из тоже таких царских могильников. До этого Арман Зайдинович копал Нуркен, где тоже были найдены очень интересные такие находки. Но если не из золота, то сама конструкция была очень интересная. Да. Уникальная. Ну, если немножко подытожить то, что вот мы начали с Иссыкского золотого человека, на Западе есть, в Центральном, кажется, на Востоке, все это показывает, что давняя история и наши истоки этих экспонатов, наших артефактов имеют этнографические же параллели уже в казахском времени, связь времени, пространства и, так скажем, истории очевидна. Да, я думаю, что Национальный музей Республики Казахстан обладает совершенно богатыми коллекциями и показывает ту богатую историю, которая была в наших степях, ну, уже получается почти 2000 лет, даже больше, чем 2000 лет, 3000 лет тому назад. Мы с вами прошли, начиная с южной части Казахстана, где в то время жили саки, в западной части жили сарматы, и вот в центральной части Казахстана название их, историческое название или наименование этих народов не сохранилось. Разные есть мнения о том, как они себя называли. Вполне возможно, что это были те самые племена массагетов, которые остановили Кира II в 630 году, у которых была царица, которую звали Тамирис, и которая, так сказать, благодаря сочинению Геродота, ее имя осталось и в истории, и в древней истории. И одним из таких мнений, которое в последнее время появляется в научной литературе, это мнение о том, что великую, непобедимую армию древних персов могла остановить только аналогичная, непобедимая великая армия, которая, вот как пишет Геродот, она оказалась под руководством царицы Тамирис. И существует такое мнение, что это было объединение всех, так сказать, кочевников раннего Железного века, которые вышли и остановили вот между Амударьей и Сырдарьей желание Кира II завоевать наши степи. Поэтому я вот думаю, что у вас очень хороший музей. Спасибо. Очень хорошая, экспозиция. Можно показывать здесь всю древнюю историю, начиная с глубокой древности и до современности. И это научная часть, потому что можно проводить на самом деле изыскания, которых вы сказали, то есть параллели в этнографии, учитывая разные археологические культуры и в дальнейшем в новое время те памятники, те находки, которые у нас есть и для казахского времени, то есть для этнографической современности. Поэтому я хочу поздравить всех нас с Международным днем музея и сказать, что Национальный музей Республики Казахстан – один из наиболее интересных, ярких исторических, культурных учреждений. Спасибо, Марал Галымжановна, за ваш такой прекрасный содержательный диалог, так скажем.
Құрметті көрермендер, өздеріңізге белгілі бүгін халықаралық музейлер күні аталып өтілуде. Осы орайда біздің музейімізде, Қазақстан Республикасының ұлттық музейінде музейлер түні акциясы жалғасуда. Музейлер түні акциясы біз біргеміз тақырыбында өткізілуде. Осыған орай біз арнайы қонағымыз бар. Ол доктор Тило Клинер, Қазақстандағы Германияның төтенше және өкілетті елшісі. Доктор Тило Клинер, Казахстан и Германия сотрудничают уже долгое время, и есть определенные достижения в области культуры. Можно ли остановиться поподробнее вот этих мероприятиях, которые проводятся или будут проводиться, планируются в этих странах? У нас действительно уже долгое и очень интенсивное сотрудничество. Конечно, мы сейчас находимся в виртуальной эпохе, но это я считаю, чтобы скоро у нас будет уже настоящее мероприятие, которое мы организуем вместе. Действительно, ну, начинаем с, что, конечно, связывающие член нашего там сотрудничества, наши немецкие традиции здесь, наши немцы, 180 тысяч, которые живут в Казахстане. Наше посольство тоже имеет культурные программы, которые организует вместе с своими казахскими партнерами. Начинаем вместе сидим в Национальном музее. У нас уже было пораньше, например, выставки братьев Гримм. Гримм, да. У нас была тоже там эта инициатива Абай Гёте, которая очень интересна, любопытна, потому что мы знаем, что Абай очень оценивал Гёте. И из-за этого действительно живая традиция литературы тоже живая. Будущее, ноябрь месяце, как-то все будет нормально, как мы все надеемся. У нас будет выставка о немецком натуралисте Альфреда Брема. Почему Альфред Брем? Потому что он был на свое путешествие, как назывался, Западной Сибири. Он был тоже здесь, в Казахстане. Большой часть его маршрута был в Казахстане. И там, например, он первый в Западе описал Сайгасский антилоп. И очень много аспекты фауны и флоры Казахстана. Это как очень любопытно. Мы нашли в Германии целый склад информации о этом путешествии. И думали, чтобы это очень хорошо. Это очень интересные исторические сведения. Это как получается, как Александр фон Гумбольдт, который побывал здесь, описал здешний край и назвал все это Центральной Азией. И интересно то, что... Это, кстати, у нас есть, если мы проводили этот Бремскую выставку, мы хотим тоже там это год или 2 года попозже организовать выставку как раз Александра Гумбольдта. И вот это очень интересно то, что в университете Гумбольдта есть специальная кафедра, которая изучает, преподает казахский язык в Германии. И очень интересно то, что многие жители Германии интересуются именно казахским языком, изучают его, этот язык. И вот это и есть... Я очень рад, чтобы мы смогли там это организовать. Там в университете Гумбольдте такой кафедра. И действительно, чтобы есть растущий интерес о казахском языке. Да. И сегодня в преддверии Международного дня музея у нас проводится такая акция, как «Ночь музея», истоки которого опять-таки же лежат в Берлине. Первый раз, который был организован в Берлине. И хотелось бы услышать слова поздравления нашим коллегам, нашим зрителям, которые сейчас нас смотрят, от вашего имени, от представителя Германии в Казахстане и от лица человека, который имеет корни в Берлине и которые проводили эти мероприятия. Спасибо большое. Действительно, это очень любопытная инициатива Германии. И до сих пор очень популярный и распространился во всем мире. Но это действительно поздравляем всем сотрудникам
Кроме того, от имени посольства Германии в Казахстан хочу поздравить вас с Международным днем музеев и наступающим профессиональным праздником Днем работников культуры Казахстана. Мереке гуты ползы. Рахмет сізге. Доктор Атило Клиннер, спасибо большое, что вы пришли к нам в музей. Этот небольшой презент подготовили для вас. Это книга о нашем музее, о национальном музее. Я надеюсь, что вы полностью это прочтете. И дальше будем уже думать о дальнейшем развитии сотрудничества наших стран. Спасибо. Спасибо вам большое, это мне очень интересно. Как я вам сказал, что я очень интересуюсь археологией. Я здесь не раз был в вашем музее. Я очень рад. И есть у нас замечательный такой проект, называется «Шествие золотого человека». Планируем провести тоже в вашей стране, в Германии. Побывал в 12 странах мира до этого периода. Да, и мы тоже планируем в Германии это сделать. Это очень отлично. Не в этом летом, но чуть-чуть попозже. В лучшее время. Но мы будем находить, потому что действительно тоже интересно для немецкой публики. Спасибо вам большое. Спасибо.